bienvenidos a un nuevo video para el canal. Estamos desde Guararé, Bellavista, distrito de Guararé, provincia de Los Santos, República de Panamá. Ando con mi compa Landín, aquí con los hijos de él. Estamos en la embarcación el Red Marlin, papá. Venimos a hacer un poco de trolling, a buscar la sierra. Va a ser una pesca rápida, no hemos traído ni hielo, pero bueno, vamos a darle, vamos a ver cómo nos va. Hoy está la marea muy especial. Hubieron varios días que estuvo soplando mucho viento, pero bueno, hoy amaneció calmado, así que vamos a tratar de hacer un poco lo que es la pesca de trolling, popper si se puede. Así que aquí están los muchachos de la embarcación que van preparando todo, están dejando todo listo, así que acompáñanos en este nuevo video de pesca. Nos vemos. ¡Oh! ¡Y lo grabé! Estamos grabando, estamos grabando. Aguanta. Ay, ya la ve. Ese dorado, ve. Con popper era la vaina, viejo. Mira, ve. Ese se va a soltar. El garfio está ahí adelante. No, yo te doy la caña y yo lo golpeo. Exacto. Échalo adentro. Échalo adentro a la lancha. Brinca, pega un brinquito y es que va a coger fácil para acá. Sí, dejen, abran. Con popper era la vaina. Pero la palabra viene. Ya la daño. Siempre es él. Sí. ¿Cómo se le siente? Mira cómo brilla. Ahí, al otro lado. El garfio. Ah. Ya corre. Ese es el que nos está atacando de hace rato. Ay, yo pensé que estaba grabando. Mira, hay otro, ve. Tírale popper, Eri, tírale popper con mi caña. ¿Se lo quiere quitar? Sí, pasó otro, pero vamos a quitar. Ahí va a ver, Orlando, agarra esta caña. Está bien, Eri, está. O tiro yo. Ahí cuidado esa taña, se va al agua. No, la mía, la otra que está ahí. ¿Dónde está? Mira cómo está dorado, ve. ¿Por qué yo cuando no era? Está muy lejos, bien. Pero Andrés, esa caña no se va al charco. ¿Cuál? Esa, Esta, la mía. Pásala acá. A ver, ya, viene enredada. Yo te digo cuando vuelva. Yo le engancho. No, yo no me engancho. ¡Qué animal! No tiro aquí porque está ahí. No. Con popper quería. Con popper. ¡Qué animal! Está como chiquito. Déjalo que se canse. Estamos aquí queriendo para los palos. Hay que hacer fácil las cañas, Eri. Porque tengo yo esta acá y... ¿Estás grabando? Sí, yo sí.
Si no fue yo ella, pues. Ahí abrí un poquito el carro. ¡Huevón, compadre! ¡Ay, ay, ay, güey! Verga. Con el Popper Pizza, compa, hay que grabar para el torneo, viejo. ¿Tú lo grabaste? Sí, está grabado, está grabado. Apagó la cámara. ¡Oh, la vida! ¡Qué locura! ¡Qué locura! Toma la foto, toma la foto. No, si ya lo grabé. Estoy todavía grabando. Todavía estoy grabando. Botó la bolsa de sangre condenada. ¡Ah, ya! Ya como quedó la bolsa. Alza- Y encima era blanca, ¿no? y la GoPro no la embarró. ¿Cuántas libras? Un popper. Pasa para Ahí está, estamos en video, Ahora viene la foto, Landín.